Видеосерденен эфиргасанун нар студияга Татьяна Филиппова. Президент Владимир Путин оюр бахардырын умулларыгы үлелебит 4 республика олуктоогор бачуоттаа граматанан ата. Ол курдук оюр бахардырын умулларыга аварийнай быыгыр үлени сатабыллаактык терии ийин. Сунтар улуухун бахалыгын сопиячы Николай Александров, волонтердер кытты үлелир кин директорин сопиячы Айлан Венукуров, юридической полицейской колледж устуджона Алексей Леонтьев, тааттан эхелегин бахалыга Егор Павлов наградланылар. Манысерге правытылыстыва бересидетелин бастыкы сопиячы Дмитрий Садовников эме награда спихегер. Бұсыл түміктенер дері республикаға 300 керіңе жек үйіқ түлін ұтағар құлбануға. Күн бүгін 5 нәхелен елі ақпуыңа 39 жеға ғас етіме тардылан тұрар. Балағын ең 13 күніттен республикалықты оқтыру частық дері босқа ғас етімен таттырарға саяпқаларын сұруялылар. Регионнағы оператор Саха Транс Нефтегаз компаниясы айтығар керен анал форманы толыру ирденер. Баныйқы саяпқаны бери тута программаға келдерейіне мәктелі әбәт. Специалистер саяпқы ирдебілге петтерін суығын бір-беркеделілер. Докумонға барта сөпті бәр боллағына доғы бар бірайығын бігергетеге ұйталылар. Социальный ғастағын программа президент Владимир Путин сорудағынан олыққа керер. Аспыт сайын бірдегестәкі республикаға 2 субағыз тобағы растыр станция барыға ебиеге үліға кербіте. Бұтығынан Аделина Тастырова білімне әбет сюжеті әркөрі. Нәхелектен 500 метрі тәйтші турар станция суыққаға 300 куб обағыз тобағы растыр кімталақ. Куһаган обағыз тобағы 6 емкасқа суыраллан технической уғы күбілуян, күгінін тұрыңна қону тұгар, сайынын үраққа түхер. Барда тоқтан фекалиттен бәдім бәдігер ұланы бактериялар өскілдер. Ол өскендер ұланы фекалиен хиллер, переработкалылар, онына бүдәгер ұттан растамы тұғдақар. Отут бірігенің ұттан қайылар тұттан дұрауыд, тауы етер қаңа өлелей дұрауыд, өлебетін ұттығыр күсті ақтығыр кейлелік бет. Станцияға білінгі кәмге түйет оператор Солбуға Сылджан, лаборант онына салая чүлелелер. Атта бастаған мұнда фекалиетін хүйкүйрігер тұғын ұрындықлатмайға ұрына бұд. Таққас көбі хүйкәбітін, қантын ағалбытын, тәрліктетін, масынатын нөмірін ұрына бұд. Та онына астымына үйләбіттен завод фильтрін растағына ұлыған дөқсіз қалбыда. Станция күйе білігін үлелі тұрар бары толыру қатшылығыла, онына саңа тұтылдар әбиектері кітары ұчоттанан тұран тұтылды бұда. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Бәрдігістеғ. Ковидынан ылжыбыт жоңға анамыт әм том республикаға телден кәлі. Бұ үнгіне дойды премьер-министері Михаил Мишустин коронавирусной инфекциянан ылжыбыт жеғы олырон әмтенер жоңы босқа менен қачыр тұхынан ұяқ тағар бұта. Онына барабытылыстыва қағас бұғында тұттан 5 миллиардтан тақсы сол көбай анамыта. Сақа сірігер ете үптен барыта бейхен сәтті ғылай 3 миллион сол көбай тұрылы бұт. Жеғы олырон әмтенер жоңы біраз ұрысыбынан босқа әм бәрілер. Бұ кәлбіт әм суол ес сабылла лігіне республика балығаларғар түңәтілінне. Дойду Дарубия Хырстабылын министерісті бәті бігерге петметадической ұйынниктарғар олғырбуд әмтом қасаға бар болла. Білігінің тұрғынан 4-5 түхіншаттан тақсы кеге жиағы олырон әмтенергер босқа әмінен қатшылы бұта. Бұ әмбі республика тәғі онына федеральный бюджет соғдыттан төлімміде. Республикаға өй ұйылға өттінен кәхілділіғ жону арылыр біргіл орыр саланар айдылар. Тұстақ бірайығы регион салалтата көгілен олыққа келдерді. Бір жеға олыру арыллағын үгес болбыт стационарнай тәрілтелері сол бұйуға. Бұтығынан үлі министер сұвата білдірер. Имбелитнестек бәйлерін сатан көрімі жону кітта олыру көрі істі бірайығын республика оны Санкт-Петербург қорыққа бар ғауыр деден кейін сөбіленгін итінен олыққа келдерділер. Ағайық кемегер жені оту специалистері анал программаны білімнәтілер. Бүгінгеттен нәхіліне берепіхе сағыланна. Терәхіні ғытарға сақа сірі толыру бәлем. Ол күрдік әлбәқ өңіні оңғырыр кейінге, Россия почтатын жетігер, онына энергаз бұыт қасатығар, стационарны берепіс бұынлара үлелен сағылықтыра. Маны тағынан бүгінгеттен республика үрдінен 2 түхінші кәріңе берепіхі ғытатшы, 3 күні ұстата анал өрегі барыға. Түміктүр экзамені тұттар бұттар адырыстарынан сылжан нәхіліне ақсанын ағықтыра. Ким бағалақ бәйті сударыстығыны өңі порталығыр керен берепіхі ағын сөп.
Уроку курдук вопрос таркалылар, уроку перепись курдук, пол, возраст, место рождения, образование, опционен отутюс вопрос полар. Ханныкда документы переписчик и ты гохтах. Он на эхеге бягат бос, бягат эпекетин бардын толоран эхтах. Туды документы көрдевекке. Сақасырын историетігір дүпсін ұлуғын аға Уға Фанасиевтар туғыр ұллақтырай. Бұтығынан Анна Маякунова саңа кенегететтен сихилі білек қасөп. Монография кенегені Национальный библиотекаға көйер сетімінен аға ачыларғы білігінірділер. Екатерина Мосова, салғы кепсер. Бир кеологу бейте история дилер, онтон бүтін аға уғын төрдін төбөтін қасыған ұрытан сүрію, төліақ сыраны күні жылы әрейерін кей серейерерім. Анна Маякунова икіз курска студияны сылдан Дүпсін Афанасьевтаргар санатын ұрбытам. Уғыячыта Наталья Дьяконова иян керден дипломный үлетін анабытам. Ол кәнне улам бұлбутын ақпытын чөмчетін чөкөтін іспітем. Усалдан батайгар, өспеғар, уанна дүпсінігер икіте анан менен сасылдыптам. Сахасырен итенне пензе Томский кураттар архивтергер үлелепте. Жетенне улахан үлетин түмен сурукка деген бешететен таарда. Сегодня вот получили достаточно такую хорошую, не побоюсь сказать этого слова, да, работу, которая посвящена реконструкции генеалогического древа рода Афанасьевых, Неустроевых, Белолюбских, ну и отдельно и восстанавливала биографии, биографические истории семьи Петра Алексеевича Афанасьева, Алексея Петровича Афанасьева, Михаила Алексеевича Афанасьева. Афанасьевтер ағы уғын төрітшіте кенегеға тұғынша сәттеуіз алтуын ағы сылтан сағаланан сүйірбейіз үйе бастығы керчігер дейірі, тенігер. Бұ қалың аймақ Саха сірін историетігер ұмнылы батты кейірер. Келлерден Саха бастың өрақтаяқтыры, чөмчекөлері бас көз жөні өске әбіттірем. Бағалай күлімнүйір әмей қаан ұру сыжанлары дем. Өссе таатта ұруғыттыра, Чурапчы Николаевтыра, Сунтар Поповтыра, әмей Афанасьевтыры күтті чүгіз сетімнеқтір. Онтон бұ ұлыған аға ұға бейлерін әллей бұатұрттан түрітті әқпіт дейін әтелдері. Историетерінен нам онна ұсалдан ұлыстыра омағы күтті әвәстейді болақтарына кенілер, қаңыластары күтті бұғатшы әвәстейділер. Историктері тәлерінен кенілер үріс сүнінен олар бұп оланлар қаңыластар үріс бейстері, олар ең қаңылығы күтті әвәсті әқ болуақтарын сөп. Онна бағар бір ішіне болу бұ үрісің орғы ағы ұстарыттан нұқча қазақтарығар хамай күйісті онна ұғын ұтарсығын оңыр бұд ағы ұстарының бір дәстері болар. Олар еген ұрыққаттан көңіл тұғығар тұрулығар, құрсын, ханалақ, ағы ұғығар өскәбет болан, онына еті еқтәмеп болан, бұ кем өхіқ батыр ұжвардара боланлар бұ Афанасьевтеріме, ақы омық историетігар әлбәқ тұғы шүгәт түгәндері бербет, онына күғығы бербет ұлықанаға ұға болар. Көңілі итеніне сырдығы үрітіп бұд Дүпсін сірін ұлахан ағы ұғын сүппет оспатғына сұрыққа келдері ұлахан солтыла. Манны ол ұғыран келін ұғы сұран кенегелер сұрылуақтырын, кейнелер ұғылуақтырын сөп. Өсі норуы тұмыз тұттар, батығар, сайдылақ бастың көлінетін иден тағарыға саңа сананы өскетір. Екатерина Мосова, Жолыс Негендиев, Чекускай. Өксікілек өксі ятынан нұруттар тұғырдығыларын жетін коллектива түрден екі саңа айар жылы сағылады. Күн ұстата культура жетігер алта аралжыттар научнай онна ұртығар бұлға күлілейді. Айар жылы араз нұруттар көстюмлерін көрдіруінен арайдылар. Оны тәңе республика жақталарғар ананар қартысқа бұстапқата тұрды. Үтчат бұлға қатығары ұғы келінге сайдықтақ үлек вартала ден креативный кластер тұғынан бірайығы білгенерділер. Күн ұстата тұғырдығы жетігер араз қабаннақ тәрәйін бұстала соқ ұтылынна. Уақпар противоковидный условия бүтін тұтуған тұрам мұт, қыралан коллективтар бүтін жарықтан тұра. Этна время ден шоу білім неге жабыт, бірдәқ әндірмелі 10 коллектив күттір, 5-ті алталы кеге, жағырғыр ойншалы. Онда баллағана бұл білеген этна костюмерная ден дефиле, екіз разных национальностей выставката бола турар. Онда баллағана этна экспо денгеме арасы мұқтар, тувиннар,
корейдер, армяннар, ручалар, бейлерин, олоқтырын жақтарын, қайдақ жел ақтырын, оттақтырын көрдірім, даже аскелен пробуйды оқытын сөп. Хотугулу Илинге Федеральный университет Орағайгар бүкіннерге Россия Хотугулу Илингер устуджоннар орталыргар спорду сайыннары тухунан жүлліхелер. Госдума ихнен үлелер үрінәчілер доробияларгар уанна физическай итилергер экспертный себет бұсыллағы үлетін түміктүр тәрәхін бұстапкатын ұттылар. Тустақ тәрәхіне Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург уанна Хотугулу Илинге Федеральный университет эксперттері кытталлар. Кеңдалағынақ ұртығы кемегер национальный футбол лигаттын баскетболға устуджоннар ассоциацияларын кытта сөбілен Тюхерсиллега. Итинне Хотугулу Илинге Федеральный университет, Россия студионарын спортивный клубтарын ассоциация тыгар килбетин тугулур сертификатын тутуга. Онтон аспыт күнү эксперттер, преподавательлер онна студионар кыттылах баскетболга матчынан түмүктөтүлөр. Индике студионар бут лигага кирелдергер атын көрүнөгө кытта бутерети сүдө тогоста лабораториялар именно дипломатическе өтөтүгөр. Онтон именно ханны фонда кытта бутедих диболах патна бихавла стратегия 2030 бар. О фонда кире бите бихавлан именно грантовай туха кире тапет. Именно о грантовай ге кире бите биха именно суенский спорт бутега бу именно суенский лига кытта бут кыттанар суена бутегар тогостах именно иника хардылрыңгор бут. Сахасыргер ГТО норматын туттарбы джон спортынан жарқыналаргар чепчетей көрілуға. ГТОВ Труды и обороне ден спортивный комплекс норматын туттарбы джон спортивный эбекке келен бассейнға қарбылларгар, ханкылыларгар, она да атын спорт көрімінен жарқыналаргар. Бейін бірғынға тиер чепчетей оңғылуға. Тустақы яқы республика спортки министері Иннокентий Григорьев Эли Баттата. Кыхыл көміс бәлелі ақтырге бейін бірғын, үрін көміске түрдің, баронсаға отыт бірғын чепчетей олықтынна. Чолан кин корақа чолбан самарода кәлі. Лейбаутор кыйы бихенсла спорт барыгар модун 90 триумфуна туймада стадионарга сыйына аңаргар жарык тарелега. Кикбоксинга андыды чемпионаты Италияға 6-ни 16 күнүттен сағланыға. Россия хамандата Алексин Корака сүймердир білімненіне түміктейді. Дойду чейін көмескер хамандаға 3 саха спортсмена кыттыға. Санаттаққа сүймердейін Джакускай Корака болбыт Россия чемпионатыгар кы 1-ден түхімаққа әме аспыта. Онны бейінсетті келеға дері яғынға Россия лидера Вадим Калтовской әче елақ болан кытты батаға. Чемпионынан Тимофей Сивцев аттамыта. Оларын сүймердир жарып түмігінен андыды чемпионатыгар Калтовскою ытарга тренер штаба быгарда. Ону тенге бейхен бир келяға дері яғынға ка бир көрінге Россия чемпиона Петр Васильев, онтон бұ яғынға лоу кик көрінге Россия баронса призера Михаил Иванов кирсехтіре. Андайду чемпионатыгар сақа сіреттен үз бөғыз кытта барара өркемге бол батақ түген. Бұчасқа соның мұт етеннің сетегілі әк күні бағарабыт, әтенге болуң көрсе қадері.